السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد التحلية او واحد الديسير هائل من العجين المورق. اما تيكون جاهز او تنحضروه منزلي بيدينا، يعني تيكون ناقص شوية زبدة. وراه كاين عندكم في الفيديوهات ديالي كاين واحد العجين، يا سلام، خصكم تجربوه وتعاودوا لي عليه. على كل حال كنبداو بهاد لتحضير ملفي. كان خصنا واحد لا كريم باتيسير. كنديروا واحد الحليب يغلى، ومنين كيغلى كنحيدو من فوق النار وكنزيد عليه داك المسحوق ديال الكريم باتيسير وكنحرك حتى وكان تكون عندي واحد الخليط متماسك. وهنا زدت عليه رقائق ديال جوز الهند، كيعطي واحد النكهه خاصه. يا سلام، نقدو نحيدو هاد الرقائق ديال جوز الهند ونديرو لافاني. انا كنديرهم بجوج، تعجبوني بجوج، لكم الاختيار. Salut à tout le monde, aujourd'hui tout simplement on va réaliser un dessert magnifique. C'est millefeuille avec une pâte faite maison, pâte feuilletée. Juste pour réaliser ce fameux dessert, bien sûr, il me faut une crème pâtissière. La crème pâtissière, dans chaque boîte de la crème pâtissière, le mode d'emploi est inscrit là-dessus. Bien sûr, dans ma crème pâtissière, je viens de rajouter des flocons de noix de coco ou de pétales de noix de coco qui relèvent le goût et donnent un goût magnifique. On peut le remplacer aussi avec la vanille. Moi, je mets les deux, la vanille et noix de coco. Et immédiatement, je commence à aplatir ma pâte feuilletée. ومن بعد كنجبد العجينه ديالي، كندير شويه ديال الطحين وكنبسطها بحال اللي كتشوفوا. ملي كنبسطها كنشعل الفران باش منين بغي ندخل هاد الوريقه ديال لاباط المورق، العجين المورق، نلقاه سخون. Bien sûr, il faut préchauffer le four à 180 degrés. Une fois j'aplatis, je prépare ma pâte, je dois l'enfourner dans un four préchauffé, tout simplement. هنا كي كتشوفوا خديت ورق الزبده ودرت عليه هذاك الريكتانجل ديال العجين، ولا داك الطرف، ولا ديك القطعه ديال العجينه المرقه اللي بسطت، كندير عليها ورق الزبده، وكندير عليها واحد اللاطه باش ما تنفخ لياش منين خلال الطهي. وهذوك البقايا ديال العجين درتها بها واحد الطرطه صغيره، ودرت عليها كريم باتيسير، ودرت عليها الفواكه الجافه. وهنا كي كتشوفوا كتخرج يابسه ورقيقه هائله. Comme venez de voir la technique ou ma technique pour obtenir une plaque de la pâte feuilletée croustillante. Je mets le papier sulfurisé, j'aplatis ma pâte et je la recouvre avec du papier sulfurisé et je pose là-dessus une plaque comme ça. J'obtiens une plaque comme vous voyez, aplatie et fine et croustillante. Et le plateau que je pose là-dessus durant la cuisson, ça évite tout simplement la pâte de se lever. Après la cuisson, bien sûr, après 30 minutes de cuisson à 35 de cuisson, j'étale ma crème pâtissière réalisée d'avance et bien sûr refroidie. ومن بعد كنسرح عليها لا كريم باتيسير. وهنا نقدروا نرافقوا هذا الديسير بواحد كويسات صغار ديال هاد لا كريم كيجيو هائلين. On peut, durant le dressage, on peut accompagner ce fameux dessert avec des verrines, avec de la crème pâtissière, bien sûr. Et bien sûr, je viens de mettre une couche fine de sucre glacé. C'est impeccable, avec des fruits. وهنا كندير واحد المسيحه ديال السكر غلاسي، وكان نزيد عليها الفواكه الموجوده، يا فريز يا كيوي. وشوفوا هاد الطريقه كي كتجي، وهاد الحليوه كتجي خفيفه ظريفه.
وهاد الطريقه كتجي بها هاد الملفاي خفيفه، ناقصه زبده لان دايره العجينه ديال بنفسي، وناقصه ديك لاكوش الفينال اللي كتكون ديال سكر غلاسي. وهذا من البقايا، هاد الطورطه وهاد لا تارت من البقايا ديال العجينه اللي بقات. avec les chutes de la pâte j'ai réalisé sa tarte. Juste j'ai aplati la pâte, les chutes, et après j'ai étalé une couche fine de la pâtissière, de la crème pâtissière, et j'ai rajouté des amandes défilées et des flocons de noix de coco, et je dresse mon dessert. وبصحة والراحة ومرة أخرى إن شاء الله. وإلى اللقاء بإذن الله. À bientôt, au revoir. Salam alaikum.